Казахстанский боксер Геннадий Головкин планирует провести свой следующий бой 30 марта. Головкин на шахталан турне қарай беттеп келеді. Казахстан Геннадий Головкин has earned the unofficial title of most feared destroyer in boxing. Айтын жарыста әрбір жігіт тырысады намысқа барыңды сал барыңды сал аянба жеңем десең жетем десең табысқа соқ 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 жұдырықты серме ешбір күмін жоқ сен шығасың төрге биіктерге өрле намысыңды берме қолымдағы мойынды құлата көрінді. Golovkin made his American debut, taking on Polish sophomore Gregor Krupa. Golovkin wasted no time attacking. Golovkin and Krupa get hurt. Down he goes. Бекзат болған еліміздің арысы, серіктердің аз емес қой табысы. Ермахан мен Мұхтархандар секілді, бұл қазақтың айбары зор барысы. Жұдырықты серме, ешбір күмін жоқ. Сен шығасың төрге, биліктерге өрле. Намысыңды берме, қолындағы туынды құлата көрінді. Жұдырықты серме, ешбір күмән жоқ. Сен шығасың төрге, биіктерге өрле. Намысыңды берме, қолындағы туынды құлата көрме. Соқ, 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 жұдырықты серме, ешбір күмән жоқ. Сен шығасың төрге, биіктерге өрле. Намысыңды берме.